Bakalım, rehet ê? Allah razî bo, tu weş bê, tu xeyr amê. Xeyr mîyan bê. Tiya dewa kotî ya? Dewa Eynelî köy a. Ha, Bistîn o? Bistîn, eski. Ha, ziwanê ma vaje. Eynî Bistîn, ha, tamam. Eynelî. Ha. Ya ziwanê ma Bistîn o, ha? Evet. Bistînê Çêrmûg o. Evet. Çêrmûg a Diyarbekirî, ha? Bağlı Diyarbakır. Ha, ha, xalim. Evet. Serrê to çend? Serrê 1950 doğumluyum. Yani şeştî. Şeştî. Şeştî ju. Evet. Sen hewlo dew senî o, heyat rind o? La vallahi normal o, bol nîyo. Çira? La, hiç îdare nêbeno, tawayê ma pere nêkeno. Îş çinî yo. Dewar pere nêkeno? La, dewar bol çinî yo. Dewar bol. Heme çî ya dewar pere keno, dewar çinî yo. Çetin, ca çinî yo, ca erd çinî yo, tey biçerê bîle. He. Aa, bo pêre kenê. He, min xalê xo ra persî. Xalo sera şîne tî ya, la deqê. Ne la ma to. He. Tabii ya, tamam, bun ma. Televîzyon herkes esto, ê ma jî esto. Bun ziwanê Zazakî yo îşte. Ya. Peki, şima jî senî dewar çinî yo? Esto, dewar esto. Çend tenê? Hîrê çar tenê esto. Hîrê çar mangê? Mangê. He. Hîrê çar mangê, xajuna her ya astor? Ya çinî, ya çinî. Çinî yo? Ma yasal. He. Yani, ez o bîn verî ya vano şima çarweyî kardî weye, ne ke? Evet. Bardê kişta Erzurumî ya, raşt a? Nika. Erdê ma xirab, nika erd çinî yo. Erd çinî yo? Erd çinî yo. Peki verî şima çarweyî bardê kişta Erzurumî ya? Ne? Dewijanê şima? Dewijanê ma berdê. Dewijo bardê. Nika î vêşî nêbenê, ne ke? Ne, estê pira, estê peki benê. Çira nêbenê? Ya, çünkü çarwey çinî ya. Çarwey çinî? Fina bîyo zor herhalde, ca kardo yasax, ne ke? Ya, tîya ra ne, tîya ca çinî. He. Ca çinî. He. He, bon foto ajansî bin de dukanê mi esto. Mi wina çî qehena ro meşwaney, soqînî. Peki verî heyat zor bi nika xalê mi? La mi rê verî daha rehet. Vallahi. He. Senî? Ka verî daha da xo nêmendo. Verî rind bi. Gencîn bî. Gencîn bî. Hı hı. Fina verî dost dost, embaz embaz bi, sinasî sinasî bi. Nika kes çin, kes, her gam gam kes çin. Dewa di sey keye çend tenî camî ra verî. Çinî ya? He. Qaşî kar. Pêşî kar. Şî pêçik biçînî. Peki, peki çiyo? Şi, to qe mi ciwîn çarnaw? Ya, pêşî ciwîn. Peki siro gay sil kerdê şima se kerdê? Gay sil kerdê. Gay doş kerdê ya. Siro gay sil kerdê şima silê ci se kerdê? Ma silê ci wîyena vera. Wîyena ne vera? Şima vatê oha. Ne ke? Xalê mi. Ti vanê verî da weş bi, ha? Verî da weş. Verî da weş bi. Cenêk weş a wina? He. Peki qeçekî estê? He. Tîya yê şîyê xurbet? Ya, qeçekî Îzmîr de, Mêrsîn de, Tersus de, çi bî. Bî vilay? He. He. Ya da mi tenya rê beno, qeçkan rê nêbeno, cayîlan rê nêbeno. Tîya qe jû wet tu çin yo? Jû est. Jû esto. Bu, eya geçim bike wa meremo. He. Veyv û sirwa geçim kenê ne ke? He. Problem çin yo. Bir tane gecî kolê te çin mekteb. He, Allah vardo. Allah vardo. Peki, winî awî esto, awîyê şima? Awî çin yo. Çin yo? Bazı zerzevat. Peki tîya sondaj falan piro nêda, aw nêvejêna? Sondaj aw çin ya. Çin ya? Ya o tepe wa piro de? Awa ma wa de wa 2 saet cêre. Vallahi. He. Hatta ano peyda piro 350 metre çi da piro. Çin ya. He. Hani karî piro. To wa namê to xeyr bi xanim? Mustafa. Mustafayê kê? Mustafayê Tufan. He. Peki Allah to ra razî bo xalê mi. Allah razî bo. Cenêkerda xo rê selam bike, torna rê. Berxudar be. Xeyr mîyon be hocam. Senîn î? Sağ ol, ti senî? Allah razı. Tu yoksa kardê xoca ena camî? He? Hoca camî ben. Ez serê xoca ena, xoca. Vallahi. Ha, kafasına bak. Rind o, rind o, senîn î, rehet ê? Allah razı olsun. Ti amê Gezmax? He. Ti amê Gezmax rind o. He. Senîn o, Bistîn weş o, weş nîyo? Ha, Bistîn bol weş o. Bistîn weş o ya. To rê tavsiye kenan bê. Hiç bêrî? Sînek meşo, meşo, bê tîya. Mi va nê Bistîn cara, mi va şima çira hende jûmîna hes kenê, lej nêkenê? Ha. Va jû ciwînê ma esto. Ha. Va şanawê ma yen pêser. Evet. Va winî ma derd û kulê jobînî vame, problem va nêmanê, de ma jobîna hes kem, a winî va bem rindî, bem birayî va, lej nêkem va. Nê, tîyê vanê, ê vanê. Îno va, îno. Nê, nê, winî nîyo, ma verîna wendo, ma baqilî mi, ma zor lej nêkem. Şima Sînegijê xînt ê? Nê, ma Sînegijê, haşa, hîç lej nêkem. Ya, ê ma ara sıra kenê. Ê ma poşta gezîye danê jobîna ro. Nê, nê, hîç lej nêkenê. Cuwîn şima kotî o cuwîn? Ez qayîl. A, cuwîn atîya bi. Verî eno meyda. Cuno. Cuwîn nê, cuno. Ti amê pêser, jobîna hes kardê, sohbet kardê. Evet, rind o ya. Dibe, dibe, dora ma bîn. Ta dor bivînî. Tamê xa muzeyê mi to dî? Çend fî ama muzeyê to? Ti kenê xo vîra. Kesin to parayê kumbara nêştem, corna mi karo xo vîra. Ti vanî winî ya? Belkî öyle. Doğru, doğru. Min tu pîya benê zanan ro. Tamam. Allah razı, Allah razı. Doğru, gerek ju kamyon. Merheba. Segenê, rehet ê şima? He? Namê tu çiçî yo? Meryem. Çiçî? Meryem. Meryem. He? He. Namê pêrdê tu çiçî yo? Osman. Osman? Namê ana? Rahîme. Rahîme, aferin ti. Ti çend serrî ya? He? 6 serrî ya ti? He? 5 ha? 5 serrî ya. Maşallah hêganim ya. Senî, şima senî, rehet ê? Şima şinê mekteb hêganim? He? Şima mekteb çend? Çendin? Hîrê? Namê to çiçî yo? Esra. He? Esra. Esra. Way birayê min ê delalî, ma ewro Bistîn de, Bistînê Çêrmûge. Ma ewro Esra ya qisey kem. Esra, ti ya şina üç. Tu hîrê qezîna? Hîrê qezîna. He. Şa, miş, da sarna çehar, ha? Sarna şey çehar ti da? Dört. Peki, ana dana to ro? Çira? Nêdana? Aferin. Baba? Arası. Bazen dano piro. Çira bizêko ver nêşinase dano to ro, ne ke? Nê, bizêko ver nê ke. Qandê çi dano to ro? He? Nêzana. Bazen şima rehet nêvindenê? He? Tabaqê tutinê ci pay kenê? Corna? Tabaqa tutinê ci pay kena corna dano to ro? Nê. He. Peki. Xalê, merheba to rê. Senîn ê, rehet ê ti? He. Sağ ol, berxudar. Na dewa Bistînî ya ne ke? Dewa Bistînî ya tiya? He, namê to xeyr? Mahmud. Mahmud. Ti ma rê hevê qisey kenê? Soy ismi Kaplan. Kaplan o. Peki, na dew de heyat senîn o, ti memnun ê? Mi giranê bol fehm nêkerd. Mi va, ti heyatê xo ra memnun ê? Hewlo, hewlo. Ela vin. Ela vin bakalım. Ti şê tiyê kotî ra yenê nika? Ez şûn vera arazîyan xo rê. He. Geyrayîş. Vallahi. Eyvallah. Tewre erdo hela dewar çirayna, nêçirayna? Xo rê hina yaban ra şiyo yaban. Sebir nîya bi niştiro herî şiyo. Vallahi. No herê to pay çekeno, nêçekeno? He? Nê, nê. Vallahi. Gaz beno kesî ro, gaz. Vallahi. Evet xalem. Peki, hura Mahmudî ra bol herî rind bonde. Koçî to rê selamî kerdê, ez ê şiyo. Wey, aleyküm selam. Va min, vana bol selamî. Aleyküm selam. Herî rind bonde, her rind, her, her. He. Herî weş bonde. Hadi, hadi. Hele bir bakalım. Peki. Merhaba, tî kotî? Namê to çiçî yo? He. Helîna. Helîna? Maşallah, tiya şina mekteb? Şina çend? İki. Çi qezîna to? Peki, ti çi kar kena ana rê? Şina mango. Şina mango. Başka? Awana ci rê awa o. Şina awke. Ha. Peki, ana dana to ro bava? Hı? Pî to dana to ro? Arası. Arası. Hı hı. He. He. 5 ay oldu geleli bak. Way birayê min ê delalî, ewro ma dewa Bistînî zî, xocayê camî hete. Xocayê camî, Kocaeli ra o, aslında Türk o. Fakat Zazakî musa o. Evet. Ma qayîl im pîya qisey bikime. Erî. Bira, namê to xeyr? Namê to çiçî yo? Namê to çiçî yo? Ali. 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 He. Ti çend serrî yo ti tiya? Kaç yıldır buradasın? 5 aydır buradayım ama tabii Zazaca bilmiyorum. Daha benim bildiğim He. Çimo ser. Allah bidir rahatey. Tamam. Ganê to weş bo. Ti seyînî. Rahatî. Tamam. Başka. Sonra Allah razî bo. Namê to çi yo? Namê to çi yo? Şifa bo, afiyet bo. Acıkınca, susayınca, ha. Ha, acıkınca, yani yemek yiyince afiyet bo. Ha, afiyet, afiyet. Veyşo. Veyşoymuş. Onlar daha yavaş yavaş. Tamam. Sen bu dili seviyor musun? Bu dili seviyoruz tabii ya. Tabii ya, insanları da seviyorsun. İnsanları seviyoruz. Biz bulunduğumuz yeri benimsiyoruz. Ona göre çalışmalarımızı yapıyoruz. Tabii.